çimûn ma, çilay çimûn ma. Qalkerdiş ma pê tu ho ben. Şar ma îtya di pê tu cuyen, şo ruêj ma ho pê tu vîyeren. Zûn ma pê tu ma bî Zazay, Humay pê tu ma xemilnay. Ez tu ca niverden çiray, pê tu qal ken heta bîyer qasid Humay. Waxt ko mi kerdîn gungulay, zûn Zazakî dab mi Humay. Pê mir lawik vatîn dayo bay, keyfûn ra ez cad kotîn kay. Pîyer zûnûn ir hay tehmul kên, la qê Zazakî guc vînên. Ma vera şar xwu hay persên, şima Humay ra nitersên. Neheqî yin id qal çin a, la ma zûn xwu zaf nisîna. Ma qal nikerd, mend tik têna, qal bib se ben vila hêna. Ma qal mek se zûn ma ben vîn, bizûn pê yo gul wisar nîn. Biyêrîn ma xwu ri paşt bid yo bîn, wa şar vîn ma Zazê sinîn. Azmîn ben tarî pê horûn, şûnê çay gîrnên pê çarûn, kuezvilik vêcên wisarûn, hîşar bîyen ey gelê Zazûn, hîşar bîyen ey gelê Zazûn. Zûn ma, ti bizûn ez çend tu ra hes kena. Ti mir sê puêr astuar felêkî, sê bueçê luya belêkî, ti sê sungûn hesarêkî, sê rubêsûn girbelêkî. Ti sê êgmîn warûn çolîg, o sê qormê çira serdin. Ti çarnayox keyfûn derdûn şar ma Zazûn î. Delalî ma zûn ma, qîmetdar ma zûn ma. Delalî ma zûn ma, qîmetdar ma zûn ma. Ti weş û war ib, zon ma, delalî ma, zon ma. Ma est û têna eger zon ma bib, ma eşkên vajî ma inê nîyo eyê. Her wext şima weş ib. Gel embazon, şima sekên, silamêt, keyf şima, hal şima, wezeto şima hey tê, sinî vîyeren, sinî yen, sinî şen. Belê, ma hey aşmê Gaxon de. Gaxanê şima bimbarek ib. Embazên, ez êr yeqîn şima hesil ib. Ez sêr siwayê mi ara kerd. Ara ra pê ez nişta piskilîtê xwu qûndi. Ew ame qûndi zon. Ez şiya kom Zazê het, çinê şimê, çay şimê, qahwe şimê. Pîro urf edêt ma ona pak est. Ama ez kom ra behs Gaxon kena, tey nîyo nizon Gaxon çi ya. O nîyo pêrs xwu est. Yanî ma vaj kirakir, eger çi vacir, mi selam da kom, en kêm yo saet, saet nîyem sohbet, pers, sohbet, pers. Ama mi vacir nizdê çand, nizdê 30 heb bîlet iz mi da însanon ma. Yi weş û war ib. Ez xeylek qeflîya. Honc mi va ez qeflîyayîş xwu tor şima bar bikir. Ora yo program mi na ri spontana. Aslında êr gerek tor ma gerek siyaset qal bikerê. Tor alwazo erciyayê. Ez ê bon otiya. Gerek ama binê siyaset Türkiye qal bikerdên ama herhalde nişi serê. Eger ki bibse honc ben. Ama ez ona vacir, şima kom biwaz, ez hes kena şima link biwaz. Şima perso mi persê, ez cewab şima bidir. Yonz ez perso şima persê, şima cewab bi mi. Şima kom hes kên, kerem kên biyerên. Zaza Sanlı, bira şon tu weş ib. Mehmet Akdağ, ti xêr amê. Çimon ser amê. Şima kom biwaz, ez şima link şawen yanî. Çi derxit bena bi. Belê. Mehmet Veli Topan bira, ti xêr amê. Mahmud Çıkare, ti xêr amê deza. Şon şima xêr ib. İsmail Bay Temur, şon tu xêr ib, ti xêr amê, ambazo erciyayê, çimon mi ser amê. Belê, sinîg mi bizêr va, kadro Gaxon TV asen şima ra. Ona qede şekil xwu guret. Ama mi sinîg êr nîşon kerd, vizêr şon weton program diya, bi hurmet Ko Berz mir telefon kerd, yi 18êne aşmi gere tipya bişîn Swêd. Va mi bîlêt xwu tipya eşt, mi îptal kerd. Va ew wazena şima ca bidir. Ez biyêr binê yo binê qal bike, yo di heb şîron vajir. Mi zî va çimon ser, o İsmail Bay Temurî şima zon, Îtalya ra yen. Xwed vêşena zerra derdin, mi cemednena serra serdin. Dêrd xwed vêşen ini merdim, ma nî zengnîr nî wîyîr bîyo dim. Emir qedîya şi bîn destêd, ma nîşkê pîyeran çerê duestê. Tim decê zerrê mo estê, ma nî zengnîr nî wîyîr bîyo dim. Ma qut xwu wên şerîr hak kên, ma hê yegê şerî sak kên. Ma vir xwu têna biro wak kên, ma nî zengnîr nî wîyîr bîyo dim. Ma nî bîn bunun rehetê dî, ma nî mûn zunun rehetê dî, ma nî zerrê hunun rehetê dî, ma nî zengnîr nî wîyîr bîyo dim. Bîkesê ma kê xwu çima, ma tim unîyên miletu dima, şar ho tîcid ma hê zima, ma nî zengnîr nî wîyîr bîyo dim. Nî gêl ma desta men nî yo sate, serbestê nîna pê vate. Tibera men sarê mo pate, ma nî zengnîr nî wîyîr bîyo dim. Ma nî zengnîr nî wîyîr bîyo dim. Ma nî zengler nî wîyer bîyo dim yanî. Ne baltaya bir sap olduk, ne de köreye diyor. Ahmet Çiçek bira, ti weş û war ib. Embazên, şima ço nusênî, şima link bişa. Ço ez çin, kom ez wa vajir, wa binusir, ez yî gen. Belê. Yanî mi in gêrêş xwu inaz dî, çi çond hetonê çi merdimo welatperwer nîyeb, çi neşken tê fom tê çîyon di. Wextonê çi fom tê çîyon nîyeb, çîyo ki çi yo deqe fom bikir, pê yo hereketa fom bikir, Pê yo saet û nîyemaz, re re esta pê aşmona, pê rojona zî fom niben. Yanî mi newi ra pê hesîya, heqeten gereka hereket Zazon, yo kultur, îtîqat Zazon ser merdim gereka heqeten zaf peron ra bixê, zaf peron ra. Yo pera gerek çi eğitim bidir, tedrîb. Yo pera çi gereka basın, yayın, hanî qestê rojane. Per bîn ra gereka derneg û partî bî xo dest. Per bîn ra mi rind fom kerd kî her dew id, her dew id, her kuçe d yo kê Zazon lazim. Yanî têna partî û derneg înî gure neşkên bêrî ra. Çunkî Zazayî zaf bî leti leti, zaf bî felxe û hîşê yin yin sare d nimenda, heqeten iz zafê yin hin zon xwu, îtîqat xwu, kultur xwu zaf nîgên ver. Yanî heta talî, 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 talî yanî. Ke wextona çîne raştî mon şarî çi gêra çi dî, di rîyêr kuen vernî merdim. Nîyo tiz xwu don kişt, cayê xwu d vindên, naslîyên, teslîm bên. Nîyo zî ti, hanî ti dî von olağanüstü. Nîyo zî yo quweto sê Humay bi tu, ti bêşkî heqeten şo ruej bi yo, hanî çi partî bin, çi dernek bina, çi konsert bin, çi şoy bin, her ca ti ini zon, kultur, tarîx, îtîqat xwu ser vindir. Ni semeda heqeten zaf, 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 zaf û hona zaf zaf gure lazim. Mîsal ez bidir. Mîsal ma vacir. Yo merdim tu ra mîsal telefon kerd. Von filon ca d filon merdim mi est. Von o merdim mi silomon mi bidir mesela. Heta telefon iz don tu. Von tê qal bikir, von wa paşt bidinî gure. Madî manevî en kêm von wa bîyer şo sîyer bikir. Ti von hol ben. Ti von Humay tu ra razî, ona qede şima z paşt bidinî gure hol ben. Von o filon ca do, ti telefon kên, tor qise kên. Ya wele von, embaz çi gurê min o sîyaset pîya çin. Von ez sîyaset ra dûr a. Ez von ya bira hê sabir bikir. Ez a tu ra behs sîyaset nikna. Mesela sê Gaxon, şoy Gaxon, ez xwu sê macîr cîron, ez xwu xwu niken rîyer ra, gure rîyer ra bina. Mîyon inî gurê de ez vona çi partî çin a. Ez vona kiştê inî gurê çi dernek çin a. Paştê inî gurê xêj Humay çik çoy iz çin û miletê ma şima esta. Ez wazena ona yo şew kê mi hin salon iz tepişta, mi arşîv yi iz viraşt, mi poster yi iz viraşt, mi dekor yi iz daw viraştiş. Yanî rîyer nêmo yo vîyert şû di heftê mi. Ez wazena şima bêr ina şo, şowa xas, Zazayê zon xwu kilamon guştarê bikir, zonê xwu şîron guştarê bikir, zon xwu qalkerdiş guştarê bikir, tor qijon xwu ya, cinî xwu ya, kênê xwu ya. Bêrin, ya bêrin, bêrin hem xwu bicuyên, hem zon xwu bicuyên, hem paşt bidênî gure. Tekrar dönüp dönüyor ki tepya gêren von, von, wulay embaz von, qisur ci mon von, ez a kar gurê xwu de von. Waxt mi çin, von mesele mi siyaset çin a. Te yona binê wazê îxna bikir, von ez ê binê der û cîronon xwu pêrsir. Ez ê von eger ço yen se von ez tu ra vaj ehend bîleto mar biyar. Mesela ez von ya qirban, deza, heyran. Heqeten bo cîro mi filan kes, filan kes, filan kes. A tu telefon teyron bidir. Torîn qise qal bikir. Erebey mi çin a. Ez co dûr pê Belediye arabay şaredarîya şina, şareber ra şina. Caw nizdî ra pê bisikletê xwu şina yina. Ti hema tespît kên, di heftê ma mend. Hema cuwa pê yina bîleton dona tu, hema ey zî gên nîgên. Yanî ez çi semeda vona? Ez pozîtîf yo merdim a. Raşta ini çîyo orên ez zona est, belkî mi xeyal nikerd. Mi nivat ez ê zazên, ez şo tepşina, ez salon tepşina, ez senetkaron ona, ez peron yin zî ona, ez no awk dona şima, bêrin, keyf bikin, keyf bikin, bişuin, biruin, sekên bikin. Mi zî ona yo xeyal nikerd. Mi zona ini gure zuar. Mi zona ini gure gerek yo bi yo însan ra çi qal û qise bikir. Mi xeyal gird iz nikerd. Mi têne xeyal kir Akdenîz id, Antalya d, şoyê zazon rênir, gaxon, inê rêberê bikir û ez a kinaz. Mi tu ey xeyal mesela zazê no 10 hezar yên, 10-15 hezar yên, 20 hezar yen, ona yo salona gird tepiş. O qedî yo xeyal ez mi nikerd. Yanî ti dî von gerçekçî, ez raşt onîya, reel onîya ni gure ra. Salonak mi tepişta, ti dêk kir, dêk kir, dêk kir, dêk kir. En zaf pîyeser şuêr 1000 merdim gina zaten. Salon to kursê xwu ya, 300 merdim kurso sabît ti dî von zeliqneyo erda est. Salon tor cê xwu venga kurson plastîkon ruen 500-600 merdim gina. Kişt nat wete salon iz vengî, yanî sê korîdor vengî nat weta. Ey wird kişt iz 500 bigir en zaf 1000 merdim gina. Mi zî xeyal nikerd yanî. Xeyal mi gird. Ez hes kena zazay wehêr welat xwu, welat, ehend xeyal mi gird. Ez wazena zazay îtîqat xwu, welat xwu, zon xwu bicuyî, zon xwu bicuyî, zon xwu ra eğitim vîn, yanî tedrîb vînir, perwerde vînir, şima von se vajê. Ez wazena zazay ehend azad ib, ama pê waştiş têna niben yanî. Hanî von her kes wazen şuer cennet, ama cennet qismet kom ben, kom niben, çi dest nû yanî. Ew per bîn tarî çer, ma ra nase. Ma ra tarî yanî. Tarî nû, ma ra tarî yo. Eke şoy gaxon iz, gore go ez a xeftîna, zaf ra kem, pê îzin Humay, pê paştê şar ma ya, salon bina di. Ama ez key xwu di rêşir, ona rê rê program ganîyon virazir, salon di nibina. Demek a lazim merdim cad bik û mirad çi bîyer ca. Demek lazim merdim bixêft, bixêft, bixêft. Demek lazim a ki çi şuer însanon xwu çeyin bişim, qal bikir, xwu bid fomkerdiş, ey iz tu fom bikir. Ina kar û gure nigurer lazim. Yanî kar û gure, xebat, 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 xebat. Mîsal ez bid, yanî gurê ma çon hey zuar ez wazena ey vajir. Evon mesela ina afîş. A, ine. Evona embazên ina afîş gaxan yo kiştê mesela kasey xwu ya vîtrîne nîyê, ana yo kiştê bêr xwu dardik wa basir. Embaz von wilay, yanî von ez siyaset nikna. Lo embaz ina şowê kulturel a, ez ke bêr cê yo xerîb a, darda ken her cê kê xwu ya. Inî yo guro o qede çî çin kî, yo guro ki ti tê ma vaj kar û gurê tu têk şuer, tîyed şuer. O qede yo guri nîya, yo kaxit parçesi yo, îca ser nuşto gaxan, benî yid nuşto bimbarek bo, gaxanê 2020 yo bimbarek bo, yanî kutlu olsun. Ca pê nuşto mesela işte program, tarîx, o gaxonêk cuwa ver nat weta milet gaxon kerda. Ey fotoğraf êst ê postê zerrî de. Namê komo gen ine gaxon id şo kilamon von, yon zî ki şîrê xwu wonen, namê ey însanan nuşto. Çîyo xerîb, çi biters, çi nikî niguret. Yanî ez çine ra vona, însan ma ez gorê xwu heqeten Tê çîyon wexto hesab kên iz bîheq iz nî yanî, heq yin iz est. Çunkî xo ra bî xerîb. Yo milet wextono xo ra bî xerîb, eger e milet bê rêber bi se, rêber xo çinî bi, rêber xo raşt çinî bi se, e milet xo xo nîna pîyeser. Yanî gerek ti him hêt kultur senat a, him hêt siyaset a, him hêt eğitim a von. Ti dî von perwerde. Ti gereka ena milet ir bêş rêberê bikir. Eger ti neşkên bikir se, wişka wişk vaj ez kird a, nîyo wişka wişk vaj ez zaza ya, cey xwu di rueşir û kar û gure mek, kar û gure Ehmêd, Mehmêd, Hesên, Husên ra bipaw. Yanî sek ma vaj A partî, B partî, C partî ra bipaw. O vaj wa guro rind bibe, ez guro rind iz wazena. Înan bikên, yeqîn şima hasil ib, ona qedo dinya çin a. Hela semê ma zazon a, ona qedo dinya belaş qe çin a. Dêmak çîyo muhîm o, çi gure yeqîn ken, bawer ken, çi gereka o gure ser cahd bikir, cahd. Yanî gereka ti bixêb, bigur, gure bikir. Eke mesela ehenda, mesela mi ya re honc va, mi va se, mi va eger macîr cîron yo keso ku Ereb bî, Ereb. O bivatên ey Erebên, zon şima yo zono kihon ib, zonê rojaya binatîn ib. Bi nameyê dînayet û îslamîyetê ini zon şima her milet musên. Ama êr bindest, hew helîyen, hew vera helîyebîyîşen, êz şima ra yo şonona ru, mi venda senetkaron û şaîron daw, ez vendona bêrên ina şo, ez şima yeqî şima hasil qeyamet, qeyamet bîn berz, qeyamet bîn ra û Erêb iz ref û ref, ref û ref, kueç û kueç hamên şîn eya şo, bilêt eya şo kerdên vila, ew merdimo go ini gure ano ki ken, sê mi rêberê ken, eyî zî hem ser sarê xwu hem paştê xwu çarnê. Ama ma ra o qidi çin, ma şên sifte înson ma ma ra hesab persên. Şo kom aw ken, kom se ken, kom yen, çi îcab kerd, qey şima ona şo kên, sebeb çû, şima inî kên letê, ey kên letê. Yanî welhasilû kelam, ey gi veravêr tu yê gi, çîyo gi tu ra vacir, mesela ma vaj ki yo tirk vacir ya şima şo non ru, şima konserton senetkaron on, şima zazacîtîye kên, welat ma ben leti, ti fom kên, ti von ya ini dewlet tey çî musney, wiz haw dubare ken, ezbere qise û qal ken. Ti yo benê qal kên tor, ti wazên yî îqna kir, eger îqna bi, ti qezenc ker, ya îqna nêbi zî, ti von, ê wa gon weş ê, wa ini merdim iz ona qede fom ken, çîyo von, guerê xwu heq nîyo, heq nîyo, welhasil ona fikir ken. Ti von ini fikir yo, ti ca verdên şên. Ama ti onîyen êdê ma o qidin wi, êdê ma xwu waton yo ba yo çi qal bikir, von mîsal yanî. Mîsal ma vaj, yo hereket kirdon şuer cê yo zaze ya, zaze ku ez sirasnîna yanî. Sifte von ma zazey. Yanî sirf mesela meşver yanî ma vaj o hereket, von ez zaze ya, ez kird nîya. Hela ti zaza şuer cê ya, hanî von des deron ra awk kirşên. Aman aman ha, cey nû nizdî mi, cey nû mi ra tuê biwaz, cey nû yo çî bid mi. Înon bikên, êr mi cuyeyîş xwu di rêna zî dî, însonêkî mi ra bîlêt gawon gurêt, cuwa verna eyî kî binatê min û yin merhebayê ma pîya esta ey înson. Eynêkî mesela mi nisirasney, eşen behs ken, esla nî eleqederê kên, nî eleqeder bên. Ya mesela eger kî sifte ra mi va yo însano welatperwer ib, welat xwu ra hes bikir, kom ben wa bib, laj kom ben, ça ra ben wa bib. Von inê mesela yo xebata semê ma ya bina. Ni merim iz hetonê key ma amo, hetonê tiya amo zehmet kerd. Û bo tira weş senatkar iz ard, tiyatro est, senat est, şaîr est, edebiyatçî est, est û est. Çi kêmonê iz çin a, mêrik salon iz tepişta, mêrik bîlet iz pê lingon a gêreno ma ver. Ma ez paşt bidir ci, bîgir, ma şi ina şo. Belê, yanî heqeten, hanî ez çi semed vona, yo roj, hanî vîdeo ma tarîx bimo, roja ki ez êr cuyeya şiya semêd însono ma bîleton, mi dî însonê ke cuwa ver tor tuya muhabbetî est, merhebay tu esta, dostonê tu esta, ey bi zerrê xo çî kên. Yanî se kên, von ma yên eşo, von ma yên bîleton kî. Fikirî çi bena biba, bêka te êsî yê xo mora von, von ma kird, von ma tirk, ferq nike. Ama ey merheba yên tu de cuwa verna esta, ey nizdî bên, ey ki tu dûr ra zon ki Zaza nîyo ki ti persên, ti von tiya folon dikon, sobna dikon Zaza est nîyo çin, ey zî ti selom don ci, ti hetonê xwu muejnên ra, heton xwu don şinasneyîş, ti hetonê ça ra dest pê bikir, sinî qal bikir, sinî vajir, sinî xwu biyar ra, ti hetonê xwu on ra, on pîyeser, o ti hela kuên qal, ijad qal newi ra tepya dubare bina eynî qal. Çiya? Ma siyaset ra eleqedê ma çin a. Ma siyaset ra dûr. Ma ya bira siyaset çinî ki ez a vana ina gavona, şowa, newi ra dubare kena. Ona, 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 ona ez a pa eleqeder bina. Ez hes kena, îşte, mesela senatkar ard, tiyatrocî ard. Şima ez bêrên, bîlet bigên, bêrên ina şew. Îca von, wellay waxt mi çin, kom caw, kom caw. Heta ca bîle persên. Mesela ez yo çî ine raştê şar ma wo. Mesela ti yo însan ma wo Elewî ra, hela ti von mesela Hecî Bektaş Velî îca mi tepişt, a von ez îca zona, von îca von tamam hol von, von waxt bibse yen. Mesela ti yo nefer ra hela adres von, eke çine ra vona adres ez ine reklamcîyon adres bo mi daw ciz ninuşt yanî. Adres ninuşt. Têser ninuşt. Ey ra adres iz bi problem, wextona şina gêrina. Evona mesela Hacı Bektaş Veli Kültür Merkezi. Îca be. Ya von, yanî von şoy Elewîyon a. Ya nê bira şoy Zazon a vona. Gaxan a, Gaxan, yılbaşı, sernewe. Ya von sobna ca çinê, vo qey bira se ben sobna ca? Evona tiya yo merkeza gird a, misal, hanî toplum ma çinê ra vona, psikolojik olarak zaf buleti yo bînû ra kerdo serdin yanî, yo bînû ra bî serdin, bî dûr. Ha, von acaba hanî ina gece, yanî ina şew Elewîcîtî tê bina çû? Wazen o qid yo mesaj bi tu. Evona bira çi eleqê va est? Misal, tey tey heqeten binê qafayê yin, sarê yin zî wişk yanî, fom iz nikên. Ama hanî yo çîyo fom kên, tey qalib çî musey, eyno o qalib xwu di qal kên. Yaw, evona bo fom bik, evona bo eşya 10 heb salon, 10 heb salono. 10 heb salon, yin ra ponc hebê yin çi nişibîyen salon ha. Hani benzemiyor, benzeşmiyor, nişibîyen. Nişibîyen, benzeşmemek. Şibîyen ci, benzeşmek. Nişibîyen salon, ama 12000 waştên. Evana en peynî de eşya yo ca sê restoran, sahneyê yi çi? Cihaz yi çi? Ti gerek cihaz ayrıca kîra bik biyar. Merdim o cihazcî çi? Ti gerek ey zî ayrıca peron bica, tipya bici. 7000 nîyem waştê. Ama evana eşya mesela Hacı Bektaş Alevi Kültür Merkezi, konferans salonî yine esta. Mêrkon va ma sabit yo rakam, ücret ma çin. O, yanî şima zerre ra çi vîyeren? Yanî eya şod mesela şima çi îmkan est bağış bikir îtya, geştê ma bidir yanî payımız, salon vesilesiyle geşt yanî pay bidirse şima û çî xwu yê yanî. Ma net yo ücret nidon. Evona mi, mi zî va o wext ez ehend dona şima, mi salon tepişta, nêmê ey salonon bînon o. O salon rind a. Teknîk yê est, teknîsyer yê est. Her çî yê est. Konferans salonî ya. Kom hol. Yanî ferq ken ti şî, eger ti vaje şîya mi yo salon tepişta cey filon ewro dîsko. Oo, onca lüks rind wa, maşallah. Vallahi aferin. Ama ek tu va mi merkez Hacı Bektaş Velî tepişt, ama ona bên serdin. Yanî ez wazen çi vajir? Tabî pîyer nîya, mîyon ra ez von. Ez wazen yo raştî vajir. Raştîyê ma Zazon zaf letî ya, zaf, zaf û zaf letî ya. Ehend letî ya, inî rî yo rêber û pak, rêber û aqilane, rêber û wişk nîye, rêber û heqeten bi aqil xwu sey Gandhî. Rêber o qedir lazim. Sey Gandhî. Rêber o qedir lazim. Eger, yanî sey Gandhî zoneyî û sey Gandhî heqeten sivîl înîsiyatîf bigir. Serê yid merg iz bibir, gereka ini gore rêberî bikir. Zazon ir rêber o qedir lazim. Sey Mandela lazim. Rêbero ku lazim kultur ini şar xwu bicûy, zon yi qal bik, vatê xwu û nuştê xwu zî zon dadî xwu, zon dayîdê xwu, zon mayê xwu, kultur xwu, îtîqat xwu binus, bivajir, çond fom bi ehend şen rîya ra. Mîsal, ez şima ra vajir, ya dernêk bi namê Zazona est. Heta partî zî esta. Ew ti van derd ma çi yo, derd ma mustakîl û milet a, zon ma û mustakîl est. Ê tamam, raşt a. Sewna derd tu çi yo, ma gereka inî zon xwu biqê. Ê tamam, raşt a, ez cê bîya ca gina. Ema ti onîyên pratîk ra, yanî fîyal de ti onîyên şen ça tirkî qal ken. Ero kardeşim, ero beyefendi. Yahu istersen arkadaş, parti arkadaşı ol, istersen parti lideri ol, fark etmez. E ti xo ra nik zon şar qal kên, ti sifte ini zon, ini kultur, watono tu qijkek dîse, pê fêka ti vaj yüce o, berz niben kî, yüce niben kî. Ti gereka cuyayîş xwu di inî berzik, bicuy. E tayn milet fom kena. Ya kardeşim, ya abim, ya beyefendi. Tayn milletle yola çık. Sanki hep anlayan da gelip de bu işin bir ucunda mı tutmuş? Sen treni mi kaçırdın? Sen uçağı mı kaçırıyorsun? Herkes anlasın. Herkes her şeyi anlamıyor kardeşim. Anlayanlarla yola çıkacağım. Anlayanlarla yolunu devam edeceğim. Yani komo fom kerd, ey ra gurê xo rê ra be. Kom çand fom kerd, ey ra biş, ehend şu. Nê, o herkes fom. Kom fom bik, Recep Tayyip Erdoğan zî wa fom bik. Kom fom bik, wa Kird iz fom bik. Kom fom bik, ez on Tirkî internasyonalî wa, ti von qey dinya qebul ben. Ê wa falan kes, biyevon kes, biyevon kes fom bikir. Ero kardeşim, ya bira, bo eygê mi ro tu sêr kên. Ha, bo eygê mi tiya sêr kên. Bo Dêrsimij est, Vartoyij est, bo Sîwerekij est, bo Çolîgij aw tiya mi sêr ken. Ya inî pîyer zon mi bêka zafê yin fom nikên. Ama zon ez a Zazakî qal kena. Êr yo çekû fom kin, siba yona çekû fom kin, bîr yona çekû fom kin, bînter yona çekû fom kin, aşm cuwa pê dina heb çekûyon fom kin, yona ser cuwa pê pîrû pîya fom kin. Ti xwu gurê xwu mehno megêr mehnon, bahane arama. Mehno megêr. Ti îtîqat xwu durist se, sifte zon xwu qal kên. Sifte zon xwu nusên. Mesela şima ra vacir, name nidona. Tê program est, ti onî şeş hebe guştarî kî. Re re di heb. Re re hîrê heb. Ti onî re tirkî qal ken. Eyo bira, şima qey tirkî qal kên? Ya wa her kes fom bikir. Ya kardeşim, seni beş kişi izliyor. Beş, altı kişi. Onlar da Zazadır. Merakından dolayı seni izliyor. E o zaman ana dilini konuş. Kurban olayım sana. Ya herkes anlamıyor. Ya herkes dediğin altı kişidir diyorum. Ah, Yado, ah, ma cîr cîron, ah, tu ra vaj se, derd mi giron. Neyse, êr nat wet, ez şiya, mi tey nas xo yê cuaverînî, sirasnê xo yê cuaverînî dî. Von mesela falan kes vat ma cîr cîron falan ma cuwa ver zaf qîmet dên ci, ma zaf paşt dên ci. Çi ma ra dest ame ma kerdên. Çunkî hereket kirdon zaf yo bedel da, yo wexto derg xeftîya. Ma ez xatirî guretên. Ama inkê xwu şehtinaw. Yanî inkê haw rîyer raşt nû, ey ra zî wellay ma zaf kot xwu ver. Evona embaz ey merdimon ra mesela kom ino, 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 name lazim nike. Eke enî merdimon xwu zafî ma vaj hanî doyê mi ra ma vaj ha. Sarcon ra, şaraberê mi ra. Pêrî zî yo dowij. Merdim yo bînonê, akraba yo bînonê. Ez e dot macî ra. Ege ez e do ra yo linga gird bîn, eke rona nemo yo cê mi ra bîn. Çunkî rîyêr mi şaş nû, ez macî ra ey ra mi şaş vînin. Siftê yo ine. Dide, ez dawa mesele, ez merdim dawa ya. Ez merdim çixar nîya yanî. Mesela mi, ma vaj hereket kurdon terk kerd, nişyayê zazon semêd non û awkê xwu ya, tîcaret xwu ya, inî e nîya. Ez dawa merdim ya, semêd dawa ya ez. Anka nû dawa kina. O eger kî dawa ez raşt mevîn, kê pî mi vist, ez kê pî xwu ra şina cîya. Şina cîya ya, abirîna yanî. Eke meselê mi ine ya. Meselê mi îşte mesela mi ey ambaz ra va, mi va ambaz, name lazim nêke, mi va mîsal, ey ambazê ke kê mi ra yers bî, nî? Sebo ke ez zazacitîye kena mi ra yers bî. Eyn ra cuwa ver zafê yin xêj partî, yanî xêr yo partî de. Honc mi ra hes nikerdên. Honc mesela çîyok mi nuştên, qeyl nibîn, hanî neşir nikerdên falan. Mesela dêmega ez nîya, mesela yê. Yanî mesela yê yanî. Welhasilê kelam. Embazên, ka mi binê çî kerd, yo binê ê ruej özet da ma, şî se kerd, se nikerd, çi qal bî. Enê cuyêş, ena ez nika veng nivajîna ha. Ez nika pratîk kena, cuyîna, cuyêş xwu dona nîşan. Ez yo meselê mi zazon esta. Ez zaza yo meselê mi esta. Ez o semed rahat nîya. Ez êr mêr belkî her kes kar û gure kerd, xeftîya perê qezenc kerd, ez gêreya semê ine zono ke ez a qal ken, semê ey ya nat weta şîya. Gêreya. O çîyo go mi dî, gurê ma zazon zaf zaf zehmet û pîl. Yo pêr yê, pêr xo zaf qişkek, mîsqal qişkek, mîsqal, mîsqal. Komo xo rê iney nizon, wa bîyer şuer mon zazon bigêr. Yo pêr xo zaf zaf qişkek xo kird hesibne. Ey zî yo binê sosyal medya de aktîf, ama perro bîn zazon ra 100 ra 80, 100 ra 80 yin xo zaza hesibnen, o welatperwerîyê xo çina ya, ew semeda zî çelişkî nicûyen. Yanî zonî qey şi, zonî qey helya, çi semed zonî helya, çi semeda onuk ini wezîyet do, çi amo sarê yi, qey ona bû, esla apolitîk, eleqey yi çina, guerê yi partîyê MHP normal, partîyê yi bise normal yo çî, guerê yi CHP partîyê yi bise normal yo çî, guerê yi AKP partîyê yi zaf normal yo çî, guerê yi CHP partîyê yi zaf zaf normal yo çî yo. Gorê yi Saadet Partisi partîyê yi zaf normal yo çî yo. O gorê yi Deza Pariz ma vaj partîyê Zazon. Partîyê yi se ey însonê a polîtîk ri vona. Aw çî yo, qey, çinê wazên, sekên, ey waxt, ey z bölücütîye kên, dewlet xerpinê. Ona perso kên. Ya Rabbi ya Star. Ya, bo tira mesela nêpersê, nivon. O rind, yanî zon ma pawên, zon ma qal kên, wazên zon ma biqêr, sinî yo welat azad semê ma wazên û niwazên. Esla inî çîyo ra eleqedê xo çin a, nizon. Nizon yanî. Nizon. Ey ra, mesela ez gêrina tê tê ambazê xo ra vona kird ya, von, ya von, ambaz şima yê Facebook, ey şima ra eklî yanî girêdeyê pazelqineyê von ambaz şima yê Face, von zafê yin von, profîl yin hê bot ra von, kurd hawpa, kurd, yanî von, çî, cindawir von, profîl yin o. Vona normal, von, ene pêrî bayrağê Tirkîya, ene pêrî bayrağê Tirkîya, von, mîyonit fotoğraf xo ont, von, profîl yi von, bayrağa, bayrağ. Ez a vona normal. Allah Allah. Sinî von ti von normal ya şaş monên. Hanî zon ya macîr cîron, bi emir xo devrimcîtîye çîya, welato azad waştê, aw semed binê ona ecêb monê. Vana dezê mi, vindir ti nare tu pêrs xo kê vinde cewab bitwê. O tira yo ini merdim yurtseverlik yanî. Yurtseverlik duyguları Zaza değil. Yani kendisi Zaza ama yurtsever duyguları Zaza değil. Birincisi bu. İkincisi, Zazalar kendine önderlik yapamamış, örgütlenememiş. Bu insanın da suçu değil bunda. Bu Zazadır, evet, biliyor, kendisi Zaza olduğunu biliyor. Ama Zazacılığın, Zazalığın gereksimi nedir? Yani çi lazım a, semeku Zaza? Hani yo merdim xo ra vaca Zaza têna niben yani. Tey wezîfeyî est. Fom inî nu. Enê nizon. Haye yî çin a. Haye yî çin a. Ini merdim o çax nat weta etya îcad profîl inî ey falan. Guerê zoneyê xo zaf normal zon. O guerê zoneyê tu yo. O guerê zoneyê tu yo o merdim çep. Ama o merdim guerê xo aw qid raşt vînen. Ini gunê inî merdim nû. Ini gunê çep, çepon tirkon o û hereket kurdon o, ona dewlet o. Ina dewlet, ina dewleta serdest, heton inkey vat yo zon, yo bayraq, yo milet, nizona yo welat, ona qede vawo. Ona sêr siwe wirz wi, sêr siwe ra heton şon, yo zon, yo milet, yo dewlet, yo welat. Newi ra tipya bî band, tipya açarni. Newi ra bicen band. Yo milet, yo zon, yo bayraq, yo welat. Ini merdim çim xo kerd a, nêkerd a, inî çîyon zon. Her kes sey tu cemat qijon di kişke, cematon tengon û kuçe di nû, bizon Zaza û senî Zaza û tarîxî çû ya da Kird û senî Kird û tarîxî çû, çû çi kes o, ça ra amo, ça ra şû, qey zonî yê serbest nû, qey zonî yê zon mekteb nû, qey miletê yê nat weta koçbar bîya, nata şîya, weta şîya. Birê, meselê ma ne? Meselê ma, ey xo ra von kî ma Kirdî, ma Zazey nî, çewt. Ey xo ra von ma Tirkî, ma Zazey nî, çewt çewt. Ey xo ra von ma Zazay, ama zon ma mustakîl, veraver sankî ma vaj Zazakî bîya qedexe se serbest nîya kî gunehbar inî gurî zî Kirdî. Inî zî çewt. Ey xo ra von ma Zazay ama Tirkî xebat kên, çot û çot. Ey xo ra von ma Zazay, partîyê Zazon nêrû ama propagandayê xo, vateyê xo, nuştê xo, edê partî, edê zerrê partî, edê tibêr partî, edê kamuoyî, edê îtya îjey. Seba ku milet pîyer fom bikir, Tirkî qal kên, çewt û en pîl yê. Guerê mi gafîlê en pîl yê, Guerê mi minafiqê en pîlî zî yê. Eger ki yo ma cîr cîron, mîsal. Ma cîr cîron eger ki xo ra von ez Zaza ya. O dawayê Zazon rîye ra ben. Heta nî guret partî do. Heta nî guret ma vaj sekreter o. Heta ma vaj nî guret serete o. Sermîyonser. Eger wi zon mayê xo her ca nipawen, her ca qal niken. Tayin ben zaf ben. Ez pratîkê yî ra şuphe kena. Xo dona kişt. Kişt. Cawo ke tu ra ebare bina, xo xapînina, ez xo xo bixapîn wa têna xo bixapîn. Ez xo şar xo zon xo qal bikir, mi dest ra bîyer deyron vajir, kultur yî bikir, wa ez vaj, ya wina milet ra çirey çi bawer kerda, ehend zehmet kerd, çirey çi ehend xo mehf kerd, ina milet zaten pê çi niresen cê. Wa ez xo xo bixapîn. Ama ez xo tortuya, su ez dora miletê xo, partî nêro, hey guri kên, guri ho ver şen, ona bû, ona şû. O ez zon xo di qal mekir, ez kultur xo di qal mekir, ez senetkaron xo pap mekir pîyeser, ez şairon xo miyar pîye het. Ez însonê min o zon mi kên, ez yin ser sarê xo rumenir. Ez yin ra mevaj, ez heyron şima, şima çi we zon mi qal kên. Ez heyron yin nîyem se. Ez partî bîya çi, ez dernek bîya çi, ez nizana çi bîya çi. O wext xo ki kueşê xo di reşêr ti şaîr se şîro xo binus, ti nuştoxon se nuştê xo binus, zon dadî xo binus. Ama wa şar mi vaj, inî ma rêberê kerd, ama çewt rêberê kerd, milî biqêfil. Welhasil, hereket Zazon sera bin raşt. Lazim zaf iz koterê. Bo mesela ez şiya Sarzon dahil, di duerim ez şiya welat gêrêya, her ca milet ma ra von, şima kot erê. Ina yo raşt a. Ama heqeten ez ki ez onîna, ez neşkena şar xo bixapîn. Çerey ez xo xapînina ama şar xo nixapînina. Beno ku mi xapîno ama şar xo zonabî neşkena bixapîn. Birê min o delal. Ti inkey mesela ma vaj ki ini welato xo ra von tek, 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 xêş tekê çîk iz nizonîya. Zon iz nivon. Ti gereka vajê ez welat Zazon id xo rîye ra wazena bib. Mîsal, program tu çi yo? Ez xo cey xo rîye ra bina, en kêm. Tamam. Hani Tirkî vona ülke bütünü içinde, yani pêro welat pîya. Tamam. Ti îlegal yo hereket nî, yasal yo hereket. Çerçeve mevcut ma vaj qanunon id. Ti gereka vatê xo seralamîşî. Yani rêçik têdir. Yani somna eger ona nîyer millet ya dewlet a mesela. Ti zona tey çi wazên? Ti xo ra têna vaj ez Zazaya benî nigure, birê mi? Nêben. Ya merdim, tamam ez dewlet a. Ti Zazayê hadî tamam bîyê. Ti çine wazên? Ha bîja kursê tu roşir. Çine wazên? Ez wazena zon ma wa helîyen. Zon tu wa helîyen wa bihel. Huma balay tu bidir. Ez a tu ra vana tu çine wazê, ti von zon ma wa helîyen. Semê zon xo ya tu çi kerd? Wele herkes anlasın diye Türkçe konuşuyorum. Allah Allah. Kurban, o zaman sen kimin adına benimle konuşuyorsun? Sen kendin kendi ana dilini konuşmuyorsun. Zazalar adına siyaset yapacaksın, diyeceksin siz Zazalar diline kavuşsun. Sen beni mi kandırıyorsun, halkı mı kandırıyorsun? O sebeple Zaza siyaset, Zaza halkının ekmek su kadar ihtiyacıdır. Sey aw nan hac a. Bes bi zon xo. Ez, hani ti dî va olağanüstü yo güç bînse, yo quwet bînse, aw gi xebatê gurê şarê Zazon, çi komel dernek bina, çi partî bina, zon xo qal mikerdên, ona yo fînên pa deyn kişt, ma xo bikiştele, ti herhalde temîz û pak yo merdim nî. Nîyetê tu pak nîya. Bir kere mi vatên ti herhalde bawerê tu nî gurî çin a ya. Eke ti bawerê tu nî gurî bes, miletê tu bina. Miletê tu zonî est. Ey zon qal bik sifte. E milet ra ey zona qal bikey. Bi ca deyn kişt. Ama o qede quwet çin, ma sey. Ma ez çik ma rê ma ey bikir. Ez a vacîna yanî. Qisûr cimonê ez a vacîna. Sarê şima dejnina. Dicle Sonay, merheba Kirve, merheba tu rê zî, merheba tu rê zî. Fatma Dalgıç, Alwaza Dilal, merheba tu rê zî, şima xêr amê. Eke raşt a, mesela sinî, hanî wanî vatê mi, hanî wa çep mîyer fom kerdiş. Heqeten ma nî Tirkîye, ma hetya cuyê, yo wertax zon est, zon Tirkîye yo. Resmî yo yanî. O semeda wertax yo zon. Yanî ti rey rey mesela tey programon xwu, programê giron, ona herey, ti tê tirkî zî qal bikir. Armanc xwu bîye fom kerdi rind a. Semêd her kes a. Ema ti ini bahane ra serabin sadece ve sadece wa her kes fom bikir, tirkî qal bikir se, qisûr ci mon, lazim nîya ti zazon tu pê ko tirkî qal bikir. Verd wa xwu Kılıçdaroğlu zî qal bikir. Wa xwu Erdoğan qal bikir. Wa xwu sobna merdim qal bikir. Ey dana rind tirkî zî qal kir yanî. Wa xwu rê în qal bikir. Yanî ti hin çi lazimê tu ya la? Yanî hin çi lazimê tu ya? Lazimê tu nîya kî. Yanî a semed gereka sifte zazon yo tek çî yîme. Yo welat tu yîno ke so ser cuyen. Problem çi? O ma hey welat xwu cuyen. Enê welat ma seba ez Dêrsimî, şuer Dêrsimî bicuyî, bon virazir. Çomira nimo tu çitya gêrê. Welat min o. Ez a tê cuyîna. Soya şuer Xarpîyet, şuer Sarconî bon virazir bicuyî. Şena yîna. Sorun o. Demek ki welat ma est. Welat sorun ma çi? Ha, ew wazen welat tu serbixwe, wa gurê xwu owiz, ini gurê in qoley nû, wa owiz bixêr. O semeda hurmet ci gina. Welat ma est. Yo zon ma est, zon. Zono ma hay qise kên, ini zon est. Ini zon ho maya cuye. Eger ma med wiz tor mina cuye, mere. Mesela ma vaj ki eger ki Zaza Hareketi, dernek, senatkar ma, kulturwon ma, eger ini zon medir hezkerdiş, medir tedrîb, eğitim, yanî perwerde, itnat weta, ma merd maya dim, maya pê ini zon iz meren. Ini zon iz meren. Watono merd, El Fatiha cir wonên. Zon çi şeref çi yo, onur çi yo, zon çi namus çi yo. Zon yo milet, nasnameya milet a. Nasnamey çi watono ki şi, ti se yo dara nî gilçeyê ye est, nî pelî ye est, o kuêk ye zî bû zua, ha bina wişk, gilçeyê ye ruej, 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 ruej şikên, bên tafik, tifa gên, kiştid, diyên şên. Ona qedo. Ê ma ga çi lazim? Welat ma est, ma ê ser cuyên. Çi lazim? Çiyo ki ma nizdî ra kên vîn zon ma wo. Lazim a ma inê zaf, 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 zaf ser bixêft. Mesela êr ona zî mi persey. Yo caw sey Antalya sirf şewê zazon sinî ben? Mi va sinî ben? Aw bi rêyer ra ben, aw sinî ben, aw qidi ben. Yani bana bugün sorulan sorulardan birisi, Akdeniz gibi bir yerde yapacağınız Gaon gecesi anlatıyorsun ya dediler. Sırf Zazaca olacak. Bu nasıl olacak? Mümkün mü? Yapabilir misiniz bunu hakikaten? Böyle dürüstçe sualler oldu. Evet dedim. Siz yaptığınız etkinlik ya da eylemi kimin yaptığına bakacaksınız. O önemli. O nasıl yürütürse öyle olur. Bunu ben yürütüyorum. Ben bunu sırf Zazaca yürümesini istiyorum. Evet Akdeniz'de, evet Antalya'da. Sırf Zazaca. Çünkü kontrol bende. Çünkü ben bunu düzenliyorum. O zaman programı da ben koyuyorum. Programı ben koyuyorsam tabii ki biz hiçbir halkın diline, kültürüne, örf ve adetlerine karşı değiliz. Son derece saygılıyız. Onun için bu saygıdan dolayı dilimize sahip çıkıyoruz zaten. Ama madem ki gece Zazalarındır, Zazaca olacak dedim. Vallahi bravo diyenler oldu. Helal olsun. Böyle bazıları da çekinerek, yani böyle çekinceli bir şekilde acaba yapabilir misin noktasında çok anlamlı bakışlarıyla beni süzdüler. Çok anlamlı bakışlarıyla beni süzdüler. Siyerî mi kerd. Evet. Çok kıymetli, zaf ercîyayên embazê. Şima komo newe ame ini vîdeo, newe ra sêr bike. Ez yo merdimo dewij a. Ez vatê xwu eşkera wa. Ez hona vona. Ez heyron zon dadî xwu ya. Eger gon mi zafîyer somna çî mi bibî, mi awiz dên ino rîyer ra. Yo ruhog hema anu mi gon id gêren, hema wucud mi, leşê mi germin a, hema ez eşkena hereket bikir, hema çî mi dest ra yen, ez ini wext xwu iz dona ina xebat. Ez nivona ez zonşinasney Zazon a. Ez elfabey Zazon ez vejena. Her çî Zazon ez kena. Heşa. Ez vona her kes eşken quncîk xwu d têna bi xwu nîye, bi xwu ya girêdeyê şêlîk xwu ra, mon şêlîk xwu d silom xwu z ini semeda bid şar xwu, silom şar xwu z ini sebeba bigir tepîya. Eger ti ona kerd, ro erê, sifte tayn tayn înson, eger ti bêşk dewam bikir, bên zaf zaf înson, bên rêyestîye dima, bên qefle, bên qefle, bên, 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 zîyed, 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 zîyed. O hanî von, awk tedî von, dalpê dalpê von, waton yina, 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 yo dalpa von tedî cuar ra eger tim tim giney enî car, ew ca kerra biz, zerrê yo di serron id, ew ca dalpa gine pîrî wirdi wirdi bina çal. Ew semeda demeka xebat lazim a. Sey eya dalpa bin diz kerra. Zaza meseley xwu, zon Zazo meseley xwu bîya sey eya dalpay astirak. Yani damdaki su damlası gibi düşünün. Aşağıdaki çok sert bir taşa aynı isabetle sürekli yıllarca damlayan o damlanın gücü o taş dediğimiz yerdeki isabet ettiği noktayı zaman içinde biraz eşiyor. Ne oluyor? O taştaki eski haline bir değişiklik meydana geliyor. Değişime uğratıyor taşı. Dolayısıyla bu da o damlanın inatçı, aynı isabetle, aynı tempoyla sürekli aynı noktaya vurmasından kaynaklı. Yani şimdi mücadele böyle bir şeydir. Yani tekrar vona. Têna ez Zaza ya, zon mi mustakil bes nîyo. Ti Zazay se ti Zaza qal ke. Ti Zazay se ti Zazakî nusê. Ti Zazay se ti Zazakî her gurê xwu ti Zazakî ke. Eger ti ona mekir, xwu xapînîn von, Kirdon Zazay ona asmîne kir, dewlet, hala dewlet nêmcet von, dewlet nivon doğru dürüst bile. Ti onê mesela dernegon ra, siyaset ra, nat weta êk xwu ra von ma anîk rêberê Zazon kên. Yaw hezar qalê xwu ra yo tek qal semê dewleta nivon ya, nivon ina dewlet ona kerdo, ona kerdo, ma ona kerdo, zalim a. Yok, mevaj zalim a, mevaj dîktator, mevaj xirabaz. Vaj ina dewlet dewletê ma ya, ama ina dewlet vaj ma rê dewletçî nikerda. Vajên ina dewlet zon ma, ma ra vergî gureta, ma ra bîyej gina, ma ra eskerî kên, ma inî kên, ê kên, ina dewlet. Ama heq ma o ku milet bîyayîş est, ina heq ma zî nidona ma. Neyse, eşkera vajên, tim û tim vajên. Dubare kên, hetonê şi sere. Hetonê şi sere. Hetonê tu şî sere dubare kên. Dubare kên. Ten qal bikên ama dubare bikên. Çîyo ku heq şima o, şima wazên gerek dubare bikên. Hetonê sey e dalpa. Raştê ser dubare bikir, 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 hetonê ti şar tu, eyk veraver tu dewleta tu cidî guret. Mi va ya, yo Nelson Mandela Zazano lazim. Mi va ya, Gandhi lazim. Yanî, Kar û gurê Zazakî d samîmîyet lazim. Sey yo senatkar samîmîyet lazim. Sey yo şaîr samîmîyet lazim. Yo şaîr eger ki zon xwu mecûy, Zazakî neşkeno çekû binus. Yo senatkar eger zon dadî xwu ra hes mek, neşken yo çekû kilam dêr vacir. Lazim a siyasetçî Zazon sey yo şaîr Zazay, sey yo senatkar hozan Zazay kar û xebatê xwu samîmî b. Samîmî b. O senatkaro Zaza eger ki Zazakî di çekûn kilam von dêr von se, klîp vejen se, cuyen wa cuyen. Nonî pê pazar Zazon ez mîyerik tira peron qezenc bikir. Ene mîyerik zon xwu cuyen, yo zon dadî xwu cuyen, aw semeda senat xwu Zazakî ken. Ê ti enî iz vacir, ene falan kes o, ene biyebon kes o, ene nizdî falan ca o, aw nizdî falan ca o, ene mehley ma ra no, aw mehley şima ra no, aw bîn nizana kuçê ma ra no, ene bîn nizana tax ma ra no, aw bîn cîron ma no, ene bîn vatê mi nivat, aw bîn derêq ma tirş qal kerd, ene bîn derêq ma tal qal kerd. Ey ya Rebbî ya ester. Kom mend pekî? Ti têna mend. Ti têna mend se, şar tu ra von bay bay. Enes, wexton têna meyîş ti min se, kamcî pîya monen? Monen ço? Yo merdim û dawa merdimî bise, merdim dawa bise. Yo guro ki xelet tê vînir se, vatê xwu von, von, von. Ama one vatê peri niken, samîmîyet çinik se, vatê xwu honc von, bo ona sey mi von, têna von, miletê xwu ra von. Miletê xwu ra von, xwu lemê xwu, xwu dêrd xwu miletê xwu ra von. Lazim niken tu ra vajir. Ti fom nikir. Hesab tu somna çî. Yona hesab tu est. Hesab tu ciyayî. Belê. Qisû ci monên, ez binê sêr suwe ra şiya. Hetonê yo saet û nîyem cuwa ver, ez şar ma zaf zaf gêreya. Heqeten, Zaza, meselê Zazakî ser vinetis yo şeref û namus, yo çok pak. Ama heqeten gereka çi hem layîq nî gure, hem ez, qisûr ci monê, hem ez sarê xwu şo ruej înî gurî ser bidejnir, o şerto verîn zon. Bo mesela ti bayraq niwazên, ti dewleta xwu ser niwazên, yo zon. Semeyê zonê xwu ne siyaset kena, nî? Qisûr ci mon, ew zon iz qal bikir da, ew zon iz binusir da. Ti ey siyaset na milet kin da. Qe ey iz hin, qe hin tin çi wext yanî? Ti şên mezel hema qal kên. Ti şî mezel hema ti Zazakî qal kên. Ti şî per bîn hema ti von ma Zazay. Ma Zazakî qal bikir. Ey Zazakî qal kên ên ra hes bikir da. Ey Zazakî kelam von ên ra hes bik ya. Ey Zazakî nusên ên ra hes bik ya. Ey Zazakî tarîx nusên ên ra hes bikir. Yanî wa tarîxo von wa kêmonê yi zaf ib. Wa xeletê yi wa zaf ib. Ama o von ho xeftîyen. O xeftîyen serron xwu don, wext xwu don, bî hon monen. Şar peron qezenc ken wi nusen, çim yi nuştiş ver bî kuar. Ya wa di çeku yi di pay pêl yi zi wa kêm ib, wa xelet ib, wa çot ib, wa raşt nîb, ama o emek don. Yani kısacası biz kişinin öğrettiklerini tartışacağımıza, kişinin yarattığı değerleri tartışacağımıza, kişinin işini konuşacağımıza kişiyi konuşmuş oluyoruz. Ya bu nereden bulaştı kardeşim ya? Köylü dedikodusu. Köylü dedikodusu. Birisi açık sözlük adı altına buradan oradan belden aşağıya kadar küfür eder. Zazalar adına sağa sola. Diğeri de pis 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 buradan oradan falan kes böyle dedi, o böyle demiş, o bizim için şöyle dedi, bu bizim için şöyle söyledi. Şu bilmem budur, bu budur, bu oralıdır, bu buralıdır, bu buraya yakın, o şuraya yakındır. Ya ayıptır ya. Ya bes ya. Ah, ah. Bena hol, bena hol. Zaza vun bena hol. Zazaman. Ha YouTube ra ma seyr ken vun bena hol, ti xêr amê, bena hol. Bena hol, gereka ma xu holik, bena hol. Ma her kes xu holik se bena hol. O Sam Çeqebay dezaw erciyayê, senatkaro delal. Mesela, Sam Çeqebay. Yanî, eno ambazo erciyayê, senatkar. Arkadaş, ini merdim, o xesxone di xebitîya. Ini merdim meslekî est. Qezencî est. O Hollanda do. Mîsal yanî. Yanî, ini merdim, eger kî yo kilam, yo şîr, semê zon dadî xo nusen, dêmega zon dadî xo hesibnen, erc vînen, erciyayî vînen, qîmetlî vînen. Ve sînen, sînen, ci ra hes ken. O semed nusen. E, ti bîyer vajir ini merdim filon ca ra nizdî yo. Yanî, mîsal, ma ra nizdî nû, fikir ma ra nû. Ya arkadaşım, bu arkadaş beste yazıyor, beste. Yo Zazaca beste yazıyor. Senin müstakil dilimdir. Senin bilmem dilimdir dediği o dilde güzel şarkı söylüyor. Yo güzel sözleri diziyor. Arkadaşım, fark eder mi bu arkadaş nerelidir, hangi partilidir, nereye yakın duruyor, kime yakındır? Fark eder mi arkadaşım? Şimdi bu bizim cephemiz diyelim. Bir de diğer cepheye bak. Arkadaşım diyor ki ben Kürdüm. E, sen Kürtsün, tamam. E, ben Zaza Kürdüm. E, tamam, o da tamam. E, falan kes mesela işte şeydir, kendine müstakil Zaza diyor, o düşmandır. Kesin işbirlikçidir. Kesin ajandır ya. Öyle abartıyor. Sanki ajanlarla oturmuş, yatmış, kalkmış, içmiş, kafe, çay, ne bileyim, bardak tokuşmuş sanki böyle. Arkadaşım, sen ne çabuk millete ajan ettin ya. Sen ajan mısın? Sen ajanlarla oturup kalktın mı ki yani bu arkadaşın ya da şu bu işte ajandır falan, projedir falan. Hangi projeleri çizdin sen? Hangi projeden haberin var? Ne gibi bir projeden bahsediyorsun? Yahu yeter ya, ezberlenmiş şeyleri, klişe lafları, klişe sözleri. İşte bir de böyle bir cephe var ha. E şimdi dın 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 gel, ne oldu? Ne demişler? Dar maşa nibna, Kird paşa nibe. Ena diyese Zazona Zazayız. Yani newişî, hani tidi korona diye bir hastalık çıkmış ya. Biliyorsunuz korona genel dünyada böyle sarmış sarmalamış bir hastalıktır. Nereden çıkıyor? Herkes tedbir alıyor. Hani von hendik wiye, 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 wiye nizana mi aw rişnê bin xwu. Hela von korona falan ca di yona varyantê vijo, herkes cê xwu di ona nasliyen, xwu on pîyeser, eywax von, sewe bîrîna tîyaz. Eniz bu ona qede. Eniz bu ona qede ya çi. Çima qey? Bu bir hastalık olmuş ha. Yani böyle bir türlü iki yakası bir araya gelmeyen bir toplumun en öncüleri, bir toplumda bir adım, iki adım ileri olanlar bile, düşünsenize, böyle düşünüyorlar, birbirlerine giriyorlar, birbirlerini kabullenmiyorlar. Egoistik, egoizm, tekçilik, tekoizm. Tekoizm diye bir kavramı da ben kullanayım. Egoizm var da tekoizm diye bir şey söyleyeyim ben. Türkçe'ye bir katkımız olsun. Teklik. Öyle herkes kendine paşa, herkes kendine yaşa. Ondan sonra da gel sen halkının dilini, kültürünü, tarihini, itikadını kurtarıyorum de. Evet. Çok güzel bir söz var. Yol belli, yol açık. Özgürlük yoludur. Siz buna Zaza özgürlüğü diyebilirsiniz. Zaza dilinin özgürlüğü diyebilirsiniz. Ne derseniz deyin, adı özgürlüktür. Bu yolda yürümek isteyenler, herkes gücü oranında yürür tabii ki. Biliyorsunuz, dünyanın da bir gerçeği var. Bu gerçeğe göre eğitimini görmüş, kendisini yetkin gören insanlar yol göstermeli. İşaret fişeği atılmıştır. Yol belli, hedef belli. O hedefe yürümeli. O hedefe kitlemeli. Kendisini yetkin gören, yeterli gören, ama mütevazi, ama Zaza halk gerçeğini bilerek. Şimdi bu Zaza halk gerçeğine de bir iki kelime değineyim. Ya şimdi arkadaşım, almış, okumuş. İşte babası memur ya da şuradan buradan. Zamanında Ankara'ya yerleşmiş. İşte İstanbul'a yerleşmiş. Orada büyümüş, okumuş. Ya da işte diyelim ki herhangi Zaza şehirlerin bir yerlerinde okumuş ama yaşamış ama okumuş. İstanbul Üniversiteleri, Ankara Üniversitelerinde diploma sahibi olmuş. Kendi halkına üstten bakıyor ya. Ya Zaza halk gerçekliği arkadaşım. Zaza halk gerçeği 90'lardan sonra yeni yeni kızlar okumaya başlıyor. Zaza halk gerçeğinin bazı bölgelerinde 90'lardan sonra daha erkekler düzenli okula gitmeye başlıyor. O da ya beşinci sınıftan itibaren terk, ya ortadan terk, ya da liseden terk. Yani böyle bir halk gerçeğim var. Sen o almış okumuşsun. Yani tamam, güzel okullar okumuşsun ama halkını, halk gerçeğini kaybetmişsin sen. Sen halkını terk etmişsin. Sen geçmişini unutmuşsun. Sen geldiği yerini bilmiyorsun. Sen Zazalar üzerinde kendine alan açmaya çalışıyorsun. Samimi değilsin. Samimi olsan ilk başta okumamış Zaza'ya sahip çıkacaksın. Samimi olsan ilk başta o dili güzel konuşana sahip çıkacaksın. Samimi olsan ilk başta kendi halk gerçeğininle ne kadar oynandığını, bunun çözümlemesini yapacaksın. Samimi olsan, samimi sen biraz halklaşacaksın. Halklaşmayan aydın halka önderlik, öncülük yapamaz. Halklaşmayan aydın, aydın değildir. Benim nazarımda karanlığın ta dibindedir. Sen halklaşmıyorsan, misal, ben şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Şu an ben Türkçe çevirdim değil mi az biraz? Şimdi beni bir Zaza aydını, misal, öncüsü, velhasıl, şu an izliyorsa benim söylediklerime değil, benim konuştuğum Türkçe telaffuzlarıma kafa takıntı yapıyor. Bu psikolojide olan insanları kastediyorum tabii ki. Yani herkes bu şeyin içinde değil. Neymiş bu arkadaş acaba, işte şey nedir? Okuryazarlığı nedir? Mezuniyeti nedir falan. Yanındaki sorsa bile yavaştan niye? Düzgün Türkçe konuşmadığına göre falan fıstık der. Ya arkadaşım, sen ne yapacaksın ya? Sen o arkadaşın ortalama dile getirdiklerine bakacaksın. O yaşamıyla, pratiğiyle yarattığı değerlere bakacaksın. İşte daha iyi ya, aslında o sendendir. Yani halk gerçeğin işte o kişidir ha. Senin halk gerçeğin o kişidir o. O senin beğenmediğindir halk gerçeğin işte. Odur işte. Al sana işte adres budur işte. Sen bu gerçeği küçük görürsen senin egemenlerinden ne farkın var? Senin bu egemenlerinde farkın ne? Sen burada orada hırhız, dolandırıcı bir sürü okumuş tipler var ortada. Sırf belli bir okumuşluğu vardır diye bir kağıt parçası var elinde de sen ona, o kağıdına değer vererek, onun şahsına değer vererek mi Zazacalaşacaksın? Zazalaşacaksın. Zaza halk gerçeğini o hırhızdan, o dolandırıcıdan mı arıyorsun? İşte bizim halk gerçeğimiz dediğimizde zaman zaman ben yazıyorum yazılarımda. Tabii ki ben Türkiye okullarında yüksek lisans yapmış, işte üniversite bitirmiş, ne bileyim böyle o tarz bir eğitimim olmadı. Ama ben 24 saat kendimi eğitiyorum. Bakınız, ben size çok basit bir örnek vereyim. Gelin birlikte bu Türkiye'yi baştan başa gezelim. Sayısal Bilgiler Fakültesinin mezunu. Ekonomist, mühendis, avukat ya da şu bu. Ben hepsini kastetmiyorum tabii ki. Ama okumuşların %95'i siyasetin S'sini bilmiyor. Politikanın P'sini bilmiyor. Ekonominin E'sini bilmiyor. Yani Her okumuş ermiş değildir ki. Her okumuş ermiş değildir ki. Her okumuş adam mı zannettin sen? Belê, qisûr ci monen, mi yo bine zerrê xwu kerd tor zerrê şima. Mi yo bine dêrd xwu kerd bar dêrd şimaz. Mi yo bine waştê xwu hes kerd bik mîyon waştê şima. Belê. Sêr soy ra mi taşt kerd, ara kerde, ez şîya, ez ha vajîna heton inkê. Ez şîya mo milet semê şoy gaxona, vajîyeya, vajîyeya, vajîyeya. Yo ruej vajîyeya, mi 25 heb dawetîyê xwu dey. Ez ame, ez naca nika sinî vajîyeya na ra eya şima ra vona. Hema ez ha vajîna. Ina yo xebat a. Kom von siwa vajir. Ina xebat ew qîmetlî dîse, qîmet xwu zî gen. Ew qîmetî nidîse qîmet xwu zî nizon. Belê, embazê, heyron Allay şima. Her kes 10 heb embazon xwu eşken bik aza Gaxan TV YouTube. Her kes 10 heb embazon xwu ya. Eyb semê ma Zazona şarm û pîl. Tom bi yo serr mi ni Gaxan TV naw ri. 286 heb azey xwu est. Ini 286 heb azon ra zaf ra teyn, bi ona xebatê mi no bîrebîr, noz ma vaj kî telefon ra, noz e-mail ra mi yanî çî kerd. Ço xwu ser nîyen. Yanî inaz nîşon kina, bu da gösteriyor ki bize, inaz nîşon kina ma gereka yo bi yo bixêft yanî. Ma ona gerek dest yo bînon da. Gereka ona dokunmamız lazım birbirimize. Bizim birbirimize dokunmamız lazım. Biz ezilmişler, biz asimilasyona uğramışlar, biz kendisine yabancılaşanlar, biz birbirimize dokunmadan bir yere varmayız. Biz birbirimize dokunmamız lazım. Birbirimizin çayını içmemiz lazım. Birbirimizin sofrasına oturmamız lazım. Birbirimizin acı ve güzel, tatlı günlerinde mümkünse zaman ayırıp olmamız lazım. Cemaat olmayan, yani cemaat olmayanın geleceği yok. Büyük cemaatler bugün siyasi partilerdir. Siyasi partiler büyük cemaat olmuş oluyor. Dolayısıyla büyük cemaat da halk gerçeğini kabul ederek, onun dilini ve kültürünü her alanda, bütün hayatında, bütün damarlarının bütün hücrelerine kadar yaşayarak, yaşatarak ancak olunur. Gelenekler korunmadan halk olunmaz. Gaxan geleneğini içselleştirmeyen, Gaxan'ı kendine en azına Kürtlerin sahip çıktığı Newroz kadar önemsemeyenler, Gaxan'ı en az Almanların milli bayramını kabul ettikleri bayramları gibi benimsemeyenler, sahip çıkmayanlar, Gaxan'ı en az Farsların sahip çıktığı Newroz kadar sahip çıkmayanlar, Gaxan'ı en az Türkiye'nin sahip çıktığı bazı milli günleri gibi sahip çıkmayanlar bana Zazacılığından bahsetmesin. Ben şüphe duyarım. Benim dedemin oynadığı Kal Gaxan'ı oynayacaksın kardeş. Sırf benim hazırladığım gecede gelip oynamak bir yana, evinde de oynayacaksın, mahallende de oynayacaksın. Oynayacaksın kardeşim. Sen ya yol alırsın ya yol verirsin. Oynayacaksın. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Sayısı çok az kalmış arkadaşlarımız, izleyicilerim. Her birimiz, benim şimdi hesap sorduğum gibi, kendi köşemizde bizi temsil edenler, temsil etmek isteyenlere hesap sorarsak yanlış yapabilirler mi? Hayatta yapmazlar. Yapsalar da başarılı olmazlar. Demek ki biraz da kendimizde de arayalım. Demek ki bizim de günahımız var bunun içinde. Demek ki bizim de eksiklerimiz var. Demek ki biz de yetersiziz. Biz de kendimizi görelim. Biz de kendimize hesap soralım. Biz de eksiklerimizi görelim. Evet, eksiklik bizde. Alman toplumu durup oradayken Alman başbakanları, cumhurbaşkanlığı yanlış yapabilir mi Alman milletine? Yapabilirler mi? Siz yurt dışında yaşayan arkadaşları soruyorum. Halka rağmen Almanya'da kimse başbakanlık yapabilir mi? Cumhurbaşkanlığı yapabilir mi? Bakanlık yapabilir mi? Kültür Bakanlığı yapabilir mi? Ekonomi Bakanı olabilir mi? Halka rağmen olabiliyorlar mı? Siz bakmayın, Türkiye'de işte temsili bir seçim oluyor. Oy çoğunluğunu alan gidiyor. Ondan sonra "Halka selam, eskiye devam" diye bir şey vardır. Bir hükümet oluşuyor. Kim ki biraz böyle bazı çevreleri memnun ederse, biraz da orta kesimi, biraz da alt tabakayı, biraz işte devletin bazı imkanlarında, işte bu AKP'nin ilk çıkışında işte yeşil kart, hastanedeki sıralamaları biraz azalttı, yollar biraz düzeltildi. Bunun gibi çalışmalar yaparsa göreceli, bu halk da okuyarak, anlayarak değil, gördüğüne inandığı için onu yaparlarsa belli bir süre başarılı görür halk. Ondan sonra yüzüne gözüne bulaştırdıklarını gördükten sonra da halk bay bay diyor. Ama bay bay diyene kadar litresi 3,5 TL olan 10 küsur yıl önce yağ 120 TL, 125 TL çıkar. En pahalı sigara 4,5 TL olan bugün 22,5 TL çıkar. Bir de böyle uyuyanlarımız var işte. İşte bu, biz biraz maalesef birbirimize benzemişiz. Hesap sormuyoruz. Biz görevimiz sadece işte seçtik, biz görevimizi yaptık. Evet, normal aydın toplumlarda, aydınlanmış toplumlarda, işte örnek verdiğim Batı ülkelerinde halk görevini yaptıktan sonra denetim görevini sürdürür. Hükümeti denetleme görevini sürdürüyor. O da nedir? Biliyorsunuz, günlük gelişmeleri, hükümetle ilgili, muhalefetle ilgili gelişmeleri takip ederek ölçüp biçiyor. Yanlışlara aniden cevap veriyor. Ne oluyor? Yanlış yapanı bir sonraki seçimde kenara koyuyor. Doğru yapanı da bir sonraki dönem, bir sonraki dönemde destekliyor. Doğru hizmet ettiğine inandığı için destekliyor. Popülizm anlamında değil. Bu benim partimdir, hep başta olsun, o anlamda desteklemiyor yani. Evet, o yüzden de oradaki partiler de halkı yanıltmak için, kandırmak için mutlaka siyasete tabii ki dolaplar da var ama şöyle böyle Orta Doğu'da hele hele bizim gibi hiç değildir. Evet, İsmail Bay Temur diyor ki, "Kendinden utanan, kendinden kaçan başka hiç kimseye bir faydası olmaz." Aynen öyle. Peki, ben zamanınızı aldım. Bu değerli zamanınız için çok çok teşekkür ederim. Evet. Gaxan gecesine her gün biraz daha yaklaşıyoruz. Hedefe biraz daha yaklaşıyoruz. Önemli somut gelişmeler oldu işte. Salon tuttuk. İşte bak, afişimizi bastık. Ondan sonra bilet, yani davetiye, bilet demeyelim, bilet değil de davetiyelerimizi çıkardık. Bu davetiyelere ek olarak katılımcılarımızı belirledik ve en son dün Koyo Berz Aslan beni aradı. Geri dönüş biletini iptal etmiş. Gaxana katılmadan gitsem gözüm arkada kalır diye. Koyo Berz de Gaxana gelecek. Ve program netleştikten sonra Sayın İsmail Baytemur arkadaşım da "Ben de geleceğim." dedi. "Ülkede olacağım, oraya da geleceğim." dedi. Onların bu programda listede, pardon, listede isimleri geçmiyorsa da onlar zaten hem ruhen yanımızdalar, fiziken de o gün burada olacaklar, programa katılacaklar Allah'ın izniyle. Şima Belê, aynen öyle. Aynen o qedo. Peleng bira, Peleng bira, çimon ser Peleng bira, ano Berlin ra ma sêr ken. Peleng bira, yo ambazo ercîyayo, xoca ser tarîx Zazona alaqedar ben. Berlin ra selam û kilam, haw YouTube ra ma selam xo şawen çimon ser. Dîcle Sonay, ti raşt von, çi bî zon xo niben. Belê, Murat Özçelik, bira ti xêr amê, ez ên wazena yo kilam şimar biyar û program bîgir, program meyêr têna kerd, rey rey têna zî hol yo çî. Komok şima meraq kên, program sera bin sêr kên. Çîyek mi vay, mi vay dîye nê, raşt nîyo raşt nê bisencên yanî. Dartın diyorlar ya, bisencên. Eger raşt komak, raşt şima yine qebul kên, komak çot yine honc mon ra bivîjnê. Mesela nîya. Ama tey raştî şar ma, ma ard zon, ez texmîn kena komo biwaz ci ra fayde, ci ra fayde vînerir, vînen. Ez şimar şaîr ma û ercayî. Mi vatên hi nîye var, nîye binis. Zer niverdena ez rehat reniş. Omê têver ra kumê var, kumê binis. Çim hê vênên, hê eşnawên guş. Qehr zalimo zerrê mi kerd rîş. Nîye gijik min a mend, nîye erdîş. Adir no dinyaya ha vêşena. Gwînê însono ha rişyena. Von ma hê holî kên ena mi kişena. Şaş nibena qelem, ha nisena. Şima vîn, per bînit sinyena. Qehr zalimo zerrê mi kerd rîş. Nîye gijik min a mend, nîye erdîş. Zaf bîyo gwînin birarên rî ardo. Hê sere birnin însono sey kergo. Zerrê mi bîyo pirê kulun û derdo. Qehr quetîk dinya ez werdo. Qehr zalimo zerrê mi kerd rîş. Nîye gijik min a mend, nîye erdîş. Cinawir bî şoney mîyeşno, kaşo hîşaro cêr kimsê deşto. Dalavîyerê îbliso ez vêşno. Derdun kulun Fîr'ano ez kişto. Qehr zalimo zerrê mi kerd rîş. Nîye gijik min a mend, nîye erdîş. Wexta gueş non xebero ser, leşê mi repşena car ra cîyer. Qilyo kuê qeldîn mi ser, nîye zer min a monena, nîye cîger. Hesir çiman mi bin ma ser. Dêmiş niben zerred şin teber. Xo aznen satê dara pîyer. Nisena von derdun xo ver. Qehr zalimo zerrê